Үдеке Абулын эфирге Сақасири информационный бери студияға Эдуард Рудых. Бүгін Сақасирин Котуга Ағайық Ақсанына түрі толық доқтурын ассоциациятын күне билетенер. Айын солын сақылғыр сыддык тиндер бұстығы Джон Аймақтыргыр көмі қартчыны Анал Шиотқа қомую сағыланына. Суғыру Кореяға кулуынна мыт сақы болчут лайкаты Москваға Сақасирин күннергер инжектері. Москва-та метро бир самая сырылах Таганская Краснопресненская утагар ухукилин регион күннерин итинен регион экспириге 200-та аянныға. Бир вагона сақабыт сиренгер ананна. Экспириге аянға тары юрюля серігер тумығыр дойду президентен ухукилин регионға. Болмочына берстебителі Юрий Трутнев онна Ильдархан Игор Борисов кытыннылар. Поя сағыз вагоннан барыта ухукилин регион субъекттергер анамы толкудық манна Амур, Магадан обаластыра, Камчатская, Приморская, Хабаровская, Край, Сахалин обалаға, Чукотконна, Сақасирин туынан кепсир вагоннар аянныллар. Бүгін Россия Конституциятын күне билетен әттіқы сударствыд білінгі түрі соқуна 1993 сылла қақсын 12 күнігі нұрот бүттін коласта ананылылы бұды. Бүгін дойды бару ғығар Конституция күнігі аналла қарас қабанына ақтерәйін болды. Кені бігі бірауы берір? Онна хасбиди кихе билере ордук конституция биегине арангачылыр биге основной браптар бутун качир. Чакчыта да Россия төрүт сокуана дойду хасбиди олохтогор жохун суолталах. Тоод етер сүрүн докумон тутах тускула кихиден өйдөбүлү өрө тутан брабын көңүлүн интирехин бигетик мектелен бары түнен сайдыдыгар эркеи оксор. Кандык багарар правовой денер хударыстыва. Сүрүн сокуана кихи сайдыытын Россия сайдытын тосколларын белетир статиялар болалар. Олиң бучакчы даганы Россия саңа кирбилерге, саңа сақақтарға барарыгар олық урарғына оңғылы бұд дейханыбын. Дойды кәскелігер олғы урар төрет сокуону лоб күрдік сүйбет өт сыллағыда Норвод бүттүйіне коластан бігергеп бітем. Малыға кейі сүрін бараба түрт қайсқанан ұйылар. Басытан тұран гражданин политическай общественный олыққо толыру күттігер күақтағы. Икейінен экономическай социальный бараптағы. Оны суыт сокуон өттінен арғатшыланар. Ингин тубастака он беян харастанар браптерден баллар. Ол браптер оркуттан улелиллер дияқпын барабын. Ол гынан баран жоннор бағар хочо билбеттері болу. Онын жон серге эдердин эменнин гражданский брабын сихили билергер күн бүгін улахан болғымты урулар. Максимовна Светлана аны ағаяқ сылынан юрис болуқтырам. Эдер жон төрет сықуону ымпыгар-чымпыгар тие өретен студиян аймаққа кепсибілер бағараллар. Барта законнар бияха конституциянан тәннән аңғалалар болай. Анан ханық Аллаха бихе тардахар бутын ханыка. Хайдах бихе сүрін идея Аллах бута. Бихе үшөйдік айдадах бутына Аллах бут бихе хам. Име конституциянан тұтығынан үшөй болу еханаман. Дойду төрет сокуонун сүрін балығын ята олоққа жын чақшы кейлерем хас бирді кейттен тұтылықтақ. Онуғы федеральный сокуон барылын оңыруға юристер эппетнестерін үрдетіге, оны тенге жонғы сергеға өйдетер сырдатар үлі сыллада күйірер. Бир республика утгар концепция повышения правовой культуры ден улахан документы улахко келдера хелля бут ол курдук буга тортаата ытылы бут юридическая диктанга бүтүн Россия дүнен ытылы бут юридическая диктанга Саха республиката бочотта икис месте атагыста. Бүгүн Россия конституциятын күнүгер республика бару ухугар арас кабанах терехин болла. Жекускайга общественность үйрүлөх муньяга ытылдан үйрөгө спорду общественный үйлөнө сидиглиятык жүрөлир үйрөнөчүлөргө Ильдархан Игорь Борисов паспоры туттарды. Екатерина Осова, Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Сахтвивилете, Чекузгай. Онутаның бүгін сақабы сериор қотуға аяқ санына түрет ұлықты оқтыры ассоциациятын күне билетенер. 1919 сыллаққа терілебет ассоциация Эбен-Эбенки, Далган, Чукче, Екогир аяқ санына омықтыр бұраптырын онына интерестерін көміскүйір. Ақсын яқсыз күнігер аян солын сақылыр сыддық тиндер бұстығыт бір дойду лақтыр бұтай мақтыргыр көмі қартчыны экраңы көстір шөткі қомую сағыланына. Татылуын бағылыға Михаил Суров, Или Баттанақ, Анал Сұрық Ақсын 11 күні әттіғысты. Маны серге улу сайтығыр әме кейді онын күн кейді көміске сайы кейді ағыныгаз дейін сана анан сылайттаран көмі оңырын бағылақ бар жомытын тұстақ әрі шөкка ғытаргытыға көдді өбіт.
Республика ветель тюмени депутаттар татта тюмсюдин кытта бир гөлелестилер, онна көмеш жотугар бир күнне камнастанын итартуунан баарылыннылар. Республика баржону бар екемете, ол бағыланы әртүбес беттерге хүддәх, ғырқам, балғаны дияны бүн, онан күш көме болан, ой республика бет, улыққан тәректелдері, қырады тәректелдері, бейғат көме қодың, дерде қыттен егіне үңірабын. Алматы хозяйствата на стырили потребительская кооператива. Бүкіннерге бейтін продукцияты Москваға сделаны в Якутии ден бұстапкаға илджен джон жүлігі тағырыға. Сейлі беге Алматы ауыстыр бөлік бүт. Алматы хозяйствата на стырили потребительская кооператива. Екітінші сәтті саллаға Алматы ерген кейнін базыты көрттәрілі бітәм. Кооператив ұрқы салларға ұрас ұта джиженін бірінеті атыры рәвет боллағына бұйыл бәе сыра атырды. Ол күрдік аммалар голландскай сырдыра Джон Серге бейлі біленілін, бұ күйіні тұлы бұд бүтін Россиядағы көміс күйін бұстапқаға күхіл көміс медәлінен нағырадыламыда. Мұндық нағырадыға кооператив джиженін бірінеті онына сироптыра метіксі біттірі. Онтын бүкіннерге тәрілті лөеттірі бәе продукцияларын інжа, аны сделаны в Якутии ден бұстапқаға, дойды тәбір сүрағыр Москваға тиен күттар білімнен сылжалар. Москва қуратын олықты тұрын онына қақа херін түрітті ұжандыра бейлерін амма продукциядан артырыр дегенінен онына сүйірінен ағдетті. Осылай бейі барышынан ағыз сүскелерді қалды, онтып тұрын оттан амтағатан дөнімізін күндігін ақылан барықты. Кооператив бір ұлыған сыға чапчылған негелегер бар. Күн бүгін манна реконструкция лөте күйіске бара тұрар. Маны тағынан сәттіз сыға сірін аңнеуларығар анан кооператив аңнеу әмбілемаларда хатикет қалағы продукцияларын атыға тағар бұд. Бұл қыралан бәртін ұжы оларытан келдерін ие біт. Оны растыр аппаратын күйірден ұлыған күйісте аппараты, екке түгіл күйісте аппараты тұрарды бұд. Оны үлелі тұра бұд. Ұғытын, бәріне бұтын оңырын үлелі тұра бұд. Бұқұрдық тәлітті аңырын тағарыр продукциятын сылттан сылт ұпсаран, сыллата рас үрдік нағырадыларға тіксері аммал ұғын әрі болбаққа бүтін республикане адырдар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Саңа жылы көрсе тұймада ғырасынап, Джокускай Куратуынна кейін ұлыстырылық тоқтырғыр себеге күнді балыға атыға тағырды. Ол күді бүкіннерге Мусанына бұлтамыд балығы үйәннен ағалан маңнегі ресон ғылынна Алексей Семенов салғыр. Бұл ұқыт кені манна бар. Бұл манны ұқы қолыбыру үйәттен құрдық құтабыт ұғынна. Бүгірдік балығы искусственной бұруға болбаққа ұраста мұт балық термокамераларға кейренініне әрді қомылы бұт, нарда мұт үйет масқатырғын. Алексей Фанасев анал бұру тағарар оққа құтан көміс қатырықтағы үйірге бәлімдер. Аллара бұ маңына тоққа түхен әр ұлақ, емкас бар, онына түхен ұмылдан әр күлі. Қалабыра бұ маңның бұруғ Бүгірдік балық туған мұтын, раста мұтын кәнді аманлық анал телегелерге үйірлер бұға қолан бей телегеға үст-үтші балық кейер. Білген күнді өпкені ұян тұрауыд бұ каптекінер ұқыққа ұпсая ағыз телеге бар. Онына түйір мұқсу ұпсайынан үрін балық кейер. Білген каптекінер ұқыққа бір сұққа аңбастан қатарылдар. Ол кәндіттен, қаптың кәндіттен сарсыныңгар бұруға ұйтанлар әме бір сұққа каптекін алды. Түймада Краснапсығығар неделіға ұртотынан икен артығынша кәріңе үрін балық үйханан атыға тақсар. Оны тағынан балықтан 6-12 араз продукция астанан, қақтанан, жүкізге көратуына жүгас әргенсіздар ұлыстарынан тарғанар. Ама өптің білеген чир спин қақалотынала қапчене шөйтік бара. Екеге бақытта үшіге ғыналақ балық өстолығар бар болуын бағара. Антек кетінші оны асылға ғана көрің оңыр оқтақ Ол бұларына істейіп болып, чиртті. Оны қазайықалар оланынан просто жайрылан көмелдер бәдірі қайдақ бағаранларынан. Бұйыл Опсайы Туймада Красына қотыл ұстартан бұ күйін ағыз сүйіз 6-10 тонна балығы тиен ағылбыта. Едінді тәңі аспын неделеттен сағалан Чокұрдағықтан самолетінан бұғалы Джокуске қорыққа Мусанынан балықтан мұт көміс қатырықтағы ағалан мағығынларға тұрарды. Бұ Чокұрдағықтан кілді мандық подлетка бұ. Бартын тоңнуа тұлық бұт, бұ Кәлбет балық барды бүтеуға. Объемы тәлбақ болағанан тақсыға мағынлар бұтынан. Нам ғорнай бұқыру қаңалас бұқыруғызғай. Бұ неделіға бірігәділер ікіс партияларын кейін бөлік кәкілдерелерін күйтәлдер. Отчатуғар ікі рейсінан ағыз тонна балық телін кәлікті. Бұрудуқсияны батаран тәрілді балық сұттартан күғынан әлбағы ұлбытын сұтуғар балық сәната
Билля Крабулова. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Евгений Рязанский, Саха телевидение, Джакуской. Клонна мыт саха болчут лайк, это Москва саха сирен күндері күттіға. Сеттай да кәрешені рақ айынға білімненер. Санатан әтер болаққа соғыру Кореяға саам институтке бұсас, икі саха боруда ұтын клонна бұттыра. Антон бидестері дойду тәбір сүрігар икі стегілін баран әрер. Нюргияны Егорова кепсир. Чистый кожный болезни лишай нету. Люминесцентная диагностика, конечно, керечанени ветеринар көрді, температуратын мередетелер, оны опсай тұрғын сеналатлар. Керечанени байынай ұттары етәчілер клубтара чахны елеге Дмитрий Ивановка бербіттер. Қағайын опсайы үз ұты етер. Керечанени асқа салымаға суық, рас тұттынулақ, әхілгеттен бұлқы қолынан көріуға. Олқаны петнеске бұл күгіттен бері ғозымеға бербіттірі. Кенерегер үсейдағаты бүгін әттеген толы. Этот курдук тохта одного. Истер, Мартин Билер, Мартин Истер, Идир, Лидир, Волан Халбат, Лин. Кине сюдян бары хюрелдер, кине сюдян хюрелдер бары. Кине онюну терьер хайгрича. Чурапчыгыл орор ағыз састақ сүйті күт күлгағыны мінняған бұханылан соғыру Кореяға Саам институтқа бұсас икі сақатын бородатыны бұхатан тахар бұттыра. Бұ молекулярны палеонтология кейіне университет онна Саам институт селиіні тілінерер барайектарын хінен күлі бастықы клоннан көрілдірі. Парабен күті мүгінен бігі бұл сплав көрен бері бұд. Бұл электронны варианы, через Меркурий өре бұд. Бұл манна Дробиета кирил, он на кахаин данная, данная, он на каннаба, канна яндира. Я бы не лайк от куда бы так, там клонированные, это клонированные, имбирен тон, имбир ту характера малатын хос. Манна дженетте халты неге кәрешәне Москваға наука фестивалыгар кыттан турар, онан айындырға үйрияқ дегісер. Ветеринар лайка бұруда көтюлі чүгейдегі харар дженеттер. Көрігі күрді керечәне бұл айындырға туғы сұрғын тұтта, оны жа ақсыне 14 күнігер Москваға саха сүрін күнлергер маңнайғы саха клонированный лайката мұстапкаға кіттынылыға. Нүргені Егорова, Владимир Таюрскай, саха телевидениеті, Джукурскай. Соның мұтетеннек салғы беріне Павел Танины тар, соның беге қампания интернет сайтығыр кейрен көрің, естің, әтенге болың кірсі қадерім.